akili, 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 akili. Muraho abana, ngiye kubasomera inkuru nziza. Apipo nawe akunda gusoma ibitabo. Inkuru y'uyu munsi ni amacunga 5 aryohereye. Dufite icunga rimwe ribumbabumbye kandi riryohereye. Reba hariya, hari irindi cunga rimwe. Icunga rimwe n'irindi cunga rimwe ni 2. Dufite amacunga 2 abumbabumbye kandi aryohereye. Kiriya ni igiti kiri hariya ku rutare. Irindi cunga rimwe. Amacunga 2 n'irindi cunga rimwe ni 3. Dufite amacunga 3 abumbabumbye kandi aryohereye. Uraho Nzovu? Urakina n'iki? Ndakina n'icunga. Ngwino dukine. Oya Nzovu, icunga ntabwo ari igikinisho. Ni urubuto. Amacunga 3 n'irindi cunga rimwe ni 4. Dufite amacunga 4 abumbabumbye kandi aryohereye. Yemwe, mwaba mukeneye impano? Uraho Madamu Giti? Iyo yaba ari impano imeze ite? Icunga riryoshye, riryohereye kandi ribumbabumbye. Amacunga 4 n'irindi cunga rimwe ni 5. Dufite amacunga 5 abumbabumbye kandi aryohereye. Reba Akili ari hariya. Reka tumuhe icunga rimwe ryo kurya. 5 dukuyemo rimwe hasigara 4. Dufite amacunga n'abumbabumbye kandi aryohereye. Uriya ninde? Ni Bush Baby uri gukinira mu mababi. Reka tumuhe icunga rimwe ryo kurya. 4 dukuyemo rimwe hasigara 3. Dufite amacunga 3 abumbabumbye kandi aryohereye. Tugeze mu rugo. Nzovu akira icunga ryo kurya. 3 dukuyemo rimwe hasigara 2. Ubu rero dusigaranye amacunga 2. Rimwe rya Nguge n'irindi ryanjye. Nguge akira icunga rimwe. 2 dukuyemo rimwe hasigara 1. Ubu noneho nsigaranye icunga rimwe. Iryo rirampagije. Nta yandi macunga asigaye. Iherezo. Inkuru irarangiye. Mwayikunze? Naho ubutaha.